Дьиэ кэргэн. Дьиэ кэргэн иэгэйэр икки атахтаах тирэҕэ, силиһэ, мутуга. Үүнэр-сайдар чэчириир мас кэриэтэ, киһи биирдэ төрөөн ааһар үйэтигэр бэриллэр олохтон дьолун, кэрэтин, сырдыгын талаары бу орто дойдуга ананан кэлэр. Окко түспүт оҥоһуута сиргэ түспүт сэрэбиэйэ диэн биһиги өбүгэлэрбит мээнэҕэ эппэтэхтэрэ чахчы. Хас биирдии дьиэ кэргэн ыччаттара өссө ордук дьон буолалларыгар туһугар кыһамньытын уурар. Биһиги Сидоровтар дьиэ кэргэттэрэ түөрт оҕолоох ыал буолабыт, икки кыыс, икки уол. Аҕабыт Алексей Иванович, ийэбит Нюргиана Алексеевна. 5 мүнүүтэ хоһоон ааҕыытыгар кэтэхтэн күрэххэ холонон көрөөрү. Хоһоону ааҕан иһитиннэриэхтэрэ Ньургуһун оҕо уһуйаанын иитиллээччилэрэ Сидоров Юрий бэлэмнэнии бөлөх, Сидоров Роберт кыра бөлөх. Трактор тирилиир, массыына бирилиир, самолет куһунур, ким онно үлэлиир? Аҕарарбыт, убайдарбыт, эһээлэрбит, тайдарбыт. Очурмачы үһэлик бэрдэ Аҕам миэнэ доҕоттоор, тимир көлө доҕордоох, айан суолун тутуспут үтүө майгы үлэһит. Кыра киһи диэбэккэ, миигин илдьэ сылдьааччы, үлэ араас эгэлгэтин кырабыттан үөрэтэр.